Pengalaman naik pesawat, Om Papur sama saya ada juga pengalaman. Gimana Tom? Waktu ke Sumatera ke Berastagi itu. Oke. Saya kan lihat Danau Toba tuh. Saya kan dekat jendela kan Ya. ini. Om Papur kan sebelah sana kan duduknya kan. Dia bingung kok orang pada ngeliat ke bawah aja. Om Papur datang begini nih kepala di atas kepala saya gitu. Saya bilang, lu jangan kesini-sini lu. Miring nih belah sebelah. Lari balik lagi tuh aku miring. Kenapa miring? Kebanyakan orang. Kalau baja iya. Kan pesawat. Ngaruh ya.